Awa, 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 awa. Madi ina tugan fori koli kuma isin magbi na fana tana kankan fe fe ta kata plateau ke matala. Alhamdulillah, wata alhamdulillah, haka dole ne. Ah ba ngwa ma yika fe den de mo par we. Aha, ana ga yika sika su ni re ka fa nya. Awa ye awa ye karmo aga finde haka tora mo ga bilin ne leri fori e fama nya. Awa, awa. Hali wo mo mati albaraka, albaraka. An duri ma an ma ma siga. Awa, ataran na kinya. Nya, awa. Ataran na kinya, afili mane ara nya. Mutan problem mu kuma daki na ara nya. Aha. Awa, awa, ataran na kinya. Awa, hafil haka. Nya, awa yi. Won ko kan kere nya. Won su fe ka findi kere na. Won malanki ka findi kere na nya. Awa yi. Awa. Mama Zata. Na. Ko baran tan ko dafil de. Alo mi sefi. Ko mbitan je to ko boro ya te ya duli na to makiyana. Ah de. Ni te goro ya duli ma to fe. Ah. O madi ha fe nan na fangai ma. A boro so son don yi kui. A boro goro donc ina ma to fe nan non problème yo mo nana. Awa alhamdulillah. Ah, o madi ha fe. Ala ka ti gorma. Ah, ti mana gorma. Ala ka ti gorma. Ah. Ay. Kan do ye siga kiyana kai. Ah, na luna. Awa ali muna tan fala yi. Awa alhamdulillah. Aha. Awa mbar. Bori. Ibrahim. Ni misali na mfari nyanyi nyima khimma. Me moya mu yeleki. Nye. Di ko mi bari fera. Parce di ko bi ina bari inu nyimi senara. Mbitai. Ina moto pusi, ina moto nyardi, ina moto bardi. Kono fo wongati leyo. Ko nyankire ku. Bara. Nta na mfagi gira. Na kikadi makula. Me madi bara masembe idin de barima ima bonye barima. Abar samini gine ga fera. Fe birin abar bombo fe batara. Abar timu kanke nya li na bara ba bombo. Na wenyin so ma kelfe gambi abara baba bombo. Pe ina fa mekidira su mekina ga baba bombo. Mekina ga bari ba be bombo. Na ga nga futi a tambari. Itanu ala tagi. Na ma ga gina fa kama. Igine na ga futi abe. Mfa kana na manga fi ga di na bilema, nga fa ko na bile. Ana ga mo wa mai. Ngine na ga sugande ga baba na ga sugande ga mo wa na bo. Afa ye te wali. Awa mbara lo na wali. Ababa fan na fan na wafi. Sallallahu alaihi wa sallam. Nabi. Nta nyati wa mo wai nan kalfe yi kisono parce que mbana den na ga yiki. Ngwana ntwaro fe mbitani. Itan nu ala tagi mbitani. Itan dina kan bari ha baba be. Na ga baba bongo pe wai ni tan wuru gudi. Wai ni tan wuru gudi. Mbitani muni wu me ifa fe fala. Ifa fe on fan tambadi gine regule ma. Ntan bai ga ma yas fe regule ndin do bore ma. Mbara regule mbari bore ma. Mbara regule tama. Mbara ga ma ran bin tongode. Wan tan wura bi ma. Na mura ba ma. Na ba ma da ta mbitani. Fo wasu sutis. E bere fe wa nyira. E wa sinde. Imani waya mini mume. Ada wo na mini fa feto. Mini fa feto. Mbita mbara me. Ntamadi la bile mama. Ka ba di na ko be ba won tamadi ko na mo fe lo ko fe. Dili ba wana ga ma fi ma ngbetma afo wota. Itanu ala taala tagi. Ifa fe fale mu ni fa fe fala. Mbita inam. Aba fa lo gabe. Nkam ma be nan na. De baba we folo tutele kere na. Sago fi sa. Nkam na dan na. Na na mi ne na yi. Na na mi ne na yi. Ita no na fala de ba ira di ba de go ma. Nta na waga wa fa ko ala ma khiri ran madi ga fera. Mbita die. Nta na waga. Ngwa ma ne ka bebe. Mbebe yin fe. Bebe yin be. Ma ma sala ba ngi na bebe yin be. Na fala ne de benta me fala mo ga di ma sabala ma. Amu bala balan wo ko na ma balan ma ma balan ma wuta ma. Bebe nya me ko do ya le jeri. Na fala ma sabala ma. Mbita yin fe nara. Inga mo gori. Inga mo gori. Inga mo gori. Enga mo. Adu mani mone mu yo masikule di safari e gadi da ba sabala ma sabala ma aba sabala ngeta ma bangu ko angana baba ba sabala ne ma aba wa ndo ga bi ga ni kiri awa bar fatu a gadi bar gine to an ga fe ma kenen gine e mi tan wa ma fa. Donc an ta kon sono. An wa me tan wa ma fa. Enna mo be wa gela. Enna. Ina ko. Hey. Ma Ila kele iya tina. Gine ne ra mi sofot ema. Be na go we kon comment de ko wa ko. Ababa iba ga confiance na baba ga confiance na ni firi ababa ma lallante ama. Iya ti lalla butala mengera. Ito ba di tunkuti forera ale mali mane. Ifa mo kame sota de na ga musabala mara. Kon ga ne fa be so na mi fi mi. Ibu ne. Ibu ya gima. Ala fa mi mali de to foru ku da batu kunanki. Wallahi na me mali mana sarge na ma. Keli wonga. Weso. Lodumo marié. Lodumo marié. Ira c'est sur moi indi na na lunta la na ya mali. E mo se mer. Pentala ga di gide. Na ya tara marié eh puis o couple la ko. Ne nyamba. Ala ko tu ira no nyawari be da fai fai ndira. Gra. E na mo se kui. Ne pentela ga di gide peta ka marié fe e ba ko rabid na mina ka fere. Ne fara ka dan tamelo de. Ina amu ka sala mariage. Kagra. Ina na ba me pe ya ma ko do. Mise. Tam sesera ba me ni mun nyo mun alere. E ri se bi na mbela re na nkui. E bi se fara ka bela fera. E nyere na ba fi. Delingi ga fera. Abeti. Gra. Alabi annabi ka mbari sai so gra. Ka ta kana dogo gine fa ina naki. Na fa ngi tanan be yati yati iti ki ba. Ko ka compression bi de woni sama yake fa na ki kare ke. Ndara wangari. Enta laira. Mais gra mameti. Ça y est na fere. Ko ka mun mena. Ah, na to fandi. Ah, na la to fa. Ina ina to si. Ah, afon fa atiki fa la fere. Itam fa la mena la ga. Me tiba. Me fe na na tan na. Ah, mini gine na abela kin na to na fa na be ngama na san ne fi a fosco. Fe wuri na ki bana fa fe. Traji fa to fandi. Nde. Comme mun na ko ni to. Petit na tanto ya minima. Na ku me téléphone na menta ku me téléphone gine fa ina na ya bo afira point. Nga fa na be. Ya to ne. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Eh Dauda alhamdulillah. Alhamdulillah. Wallahi albarka hawali rabadi. Ah. Arbani. Dinga. Ah nga amina ku. Eh kono. Amina tala bala be MC. Enga fam mara harama. Nya. Tala bala be MC ku tanye wa. Nya. Awa bismillahirrahmanirrahim. Na'am. Ah Dauda. Na'am. Madi ikha khalina. Wallahi madi albargina fi umma jitan. Ina ga tanga fi findi ga kalkal yara fo kono ase ntam ba ngana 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 ke anganya allo mama wala mbaba bar so ala contrant ba fi ban ke wongo emma yo ala contrant ne ba fi be ngam tinga birinna ntinga birin mo hari ka fi birin tinga ra ntinga mbala tan fala ke be afala be na tan te ba fi be wala papa wongo ibara me ibara seriye rafa kono aw ngana seriye ma bambang alo lantuma seriye mo dem wala e ko ala mangaya to bokhu yala ler na xam afo bokhi mun wara kharadi anu dinka jiki mi ge na kaba nyinne na kaba fi mi ge boli kun na kaba bokhi xa mar khal tariyama musa findi bokhi xa lantuma la giya i giya na ge to do ke bokhi xa lantuma na ni na ma bambang awe fambara fa fende ndira na yifuti ma bambam ma e fa ke kedina na an ka signé a ke mu meme di ginera même pas ma signé de bay mo de fi ma mais baba ya ya mun na jinga mun ko kiyama ina signé ma ne ko ko da mun ma signé de. Alu dari ma. Ay ha. Ay kula se na garan la mangi mo gori. Filim filim de filim be ku ga ta mawali nara. Yi fe na ganyi ki tarantan na sogi fe ka. Aha, ina na so fe. Nna ya tigi tarana ina ba sinye madi na sinye mu da ba sinye asinye ada sinye ne asinye ba na ma awai ba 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 bune aw bi ma ga sinye awade ba ba sinye e ba e ba ko mu no lo ko sende bi e tan ne khay sinye awa dawde fonde magoro nu mari man na ya kosi ko mu bi bori ko la be de ka mun tan farama iyan na mati kana kulun sabalama ina nana kili fala ne be na madi kili ne sabalama wallahi alimane di mu da mi umma ina ka fa balama ba sai sama balam me ma kulun yandi yandi mati yandi kili nyambe ko mari sabalama yandi ndam bu mo na kili ko mai ah kuru am na mbani kana ma wonga febri du ci ba bile ma nga sa ma nga na signé ade ge sal fana sa la kan sa na bara ni se ka ma ka signé ah ba bile ne ah ade ba ki tambar ko tafili la ilaha illallah kawole ni kana reki akolon ala mangalo ko korkora da ngara de ila kan ramadi ginan su nyaari dum bare tagi e to bandesa nyaari dum bare be monde kere nyaari tan to bare nyoya le fere to nga bare de nan naki amma ko bare da bunne ali nam de ko ko naki bare kon to ka haranga ko ba dangi bine nyaari na ka be igbe di bare ingbe bare bare na ka igbe ana ka fo bare singa ka be bare bare na ka de film bande kumba ana ka bi bisma bi ka kalala ji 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 bande yo mbokki tete mulu na kore nyaari fa malu ta kare fang na ma kore aka bare ke na gere ne tagi naki ana fe bare to ni klima ya nyaw ne klima ya awa fale buri ba kay joy nya kore ya lu ko ala manga na ngara di nam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Filin nun saka mara. Mbadi. Ala wongo yang kuyi. Ifa singe. Woni na kan fala. Nam. Ika fa be don kwara. Woni na ka siyan tiri fe fala. Mun ne mo. Fa fala fe. Nam. Yigine. Won fa mane sinya ifa mane sinya de. I fala ne. Ibara yime. Imati. Ba ntang. Mai bangi fogara. Nam. Foka balangi nara. Foka balangi nara. Seria nan bera bima. Seria nan bera bima. Alo mutu fa seria bela ma. Inondi be. Imati. Ibara yime. Nam. Muwa mamadi ka kamata firin kani. Am kan mahalati. Fam fa. Nga mana ko makamata ke. Arba mana kinala manga ya ko. Allo tara girki. Wo bara wa ko matiana kai. Ana kine ala yi. Kasali. Madina ka fende kana woma. Beno ka wakasi ka polo ko wakasi ka pier ko. Kan mar mu ga tongo mu ga bile. Ha. Waka itam fori fa fori nana. Mbam kuntigi na be. Wonga womboro to. Wonga womboro son ko be kateng. Wonga lu yere kere. Awani khili na fe nan ma. Namu. Mbara kedi da fala. Namu. Ala ko wonga sinye. Mbade. Sallallahu alaihi salatu wassalamu rasulihi karmo mera mu fera. Aha. Mun fera mera mu fera. Wonto sietri feke wali konkatan wakati na kamma. Ha. Nto sa fe lenken ma yamba dibe. Eh ala. Alu na ka du mara falanna. Eh. Yati. Ana mba mun ne musinye. Mba mun ne musinye. Ayam man na kamba mba wa bilesa sinye. Wala. Ha karmo wallahi qadira fa madima. Eh ala. Mbala ga fe borkene. Alhamma min ya rabbi. Ana basi gasa sinye. Namu. Na ko ko na na rasono ko barso. Yati. Mfengo sunyi na ko vraiment nana to amusa ndamba wa to. Ah. Ito barangilin kafa. Iyo. Mfam fa na mo nga sinye. Alhamdulillah. Madi fam wa ko ngina ya fa sinye. Awala. Nana neki alo ma senye na ga ma sengi be. Ah. Nana neki wakadi amura gbile. Few. Kere. Ah. Afirinde mambe. Ah. Eh kansa be fahamuri. Ah. Kamara sabara. Iyo. Wakadi awo mo ma to fe be sono. Ah. Ila. Ke no aka ka mfaake. Few. Ke butide. Iyo. Nya. Iyo. Eh iman na hambe. Ah. Ina ga lu sunkuye. Ah. Awo mo ma na fankon. Fe fama. Nana neki Ah. sunkuye ba na fala de be lu sunkuye. Ah. Atamba tata minara. Tamba sakite. Anu ma sakite. Ah. Na mara de. Mara. Lu sunkuye. Biten kombi fe. Iyo. I xa Guinée xa fure ra suxu fe e ra suxula e ra soto i yoe ma ina maluku sinkuye ina xala fo mura magaraba ɲɛ Mura magaraba. Awa yire n bara na fanto. Yo. Awa yire ina xa xa mansa fefe ne mugura a mugu tan fori feri i tan dun tan awa mu taga ma fefe yalande ɲɛ n barati. Voilà. Karamɔgɔ tana siɲɛ keke. Awa yire. N bara i kɛ di so yira kɔnɔ soso yɛgɛ migi yɛgɛ ana te i ya sɛgɛ ana goro i ya sɛgɛ a kɔnɔ o ni k'i bore fɛn y'i kui ana dangi bebiri ina ka kurun dɛnbɛ ana fa bebiri ina ka hedi kurun dɛnbɛ k'i muna kolo ina ka di masuri ɲɛ ina ka an bebiri in bara fɛn ya fɔlɔ la bɛɛ o taara fasa ka sa de ma ko yɛrɛ k'a fana kana ka di museki ina ka i senara ba ɛ ara kele ka ma ɲɛ awa n fɔ ma nana kɔn i ka fulunji kɛ di ma fulunba ma n ma di nara n tɛna kolon a seri ye kɔrɔkɔ ɲɛ n ka sika a fan ka signé. Awa yire. Yati. A fan ka a ka signature sabe. I b'a mɛ a n'a signé. N fara a photocopie. A photocopie. Ko gbele woyi. Ayiwa. N ban gbele. Ale Guinée. I futi mu kana ma. Ala barike futi yalande. Iyo. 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 N ta i hali n kini kini na ma parce que n ta tobi. A taara n kɛlɛ de. I b'a la to. Awa yire. Hali a kama gbata de feere. N ko na ta signature n'a ki. I wa wali barra bɛɛ bɛ madi. Awa yire. Awa yire awa yire. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Madi Dawuda. Wallahi Madi. Yigbi makirki tama fulinde logo la yi bangi tanki. Ha Dawuda. Na khiri ka dimbira wallahi fa yi bangi tan lui. Ngi tan lu mene hanya kere woni wo khiri mo so burma. Shenye. Siga loko nyantu sai gina nyantu nak mi ato. O ya kana baba dusan tarne ka sa komba duare lingi sa mala kamane ka kange. Ba woni wali. Bitai. Woni sene. Ibitai ginama atan kweni bana kana sika Madina sarimati de ma fa bile mala la fo na 16h leri mais embouteillage ga be parce que before 18h leri boutique na na be yira sarimati ma menne ki fay kalma nam sallallahu salatu salam rasulullah ko nya mu fanga be on sene alo ala na ragiri mbade mai di filmi na kasi bori namu famu fanga famu ko fa bi matu alakine ko fa kolon namu min febe hakeya mobili kana fe nama on sene wan kwan ku yama on sene sallallahu salatu salam rasuli on sene awa wokil wokonji ko fa wokonji alhamdulillah fa fi allah dunya da dimani firinne boro konna femma e boro ka konna fenyi fori e gbe suma meni ne dume nan fama kabila firinga e gare borra dume nan yema kabila firin tagi fatan ala ko wonta ngala ma e ko don wonda meme Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama san kirma senne ino asaibe lokonde anaka fala asaibe anaka anaka sendira na kan dangin tanna bai bar la rasi sebete mun nasura na kan dangin na meme tanna na meme na sena na kan dangin na ina ka ya rasulullah sena na kan man dangin tanna anaka nana ina ka musenaki anaka futi dangin na duniya do ko futi nan fari nye awa na futi nana ngom wonna sofe ngori na meme bar ko futi nan kui o ko ba futi nan kui adi futi amu den wonta gundira foi na kamu sili bimbi duguma ama hake ya ma na kamu na memelu futi danginara wonta bol magirego awona to na fla foi na kamu sili bimbi lu sare ka duguma tani kala wondi konda a ko da ka ni awa wol sene mbari yala ki fay nta moria kanana moria benna la yam bendia iyo mukuta meni sisila kena na mukuta na bendia sisila kena na mukuta na tana yum fe abara mini abara sika bore ya kos madi ndana ko wakle. Wo bara madiye. Wo bara fe modi birin naba. Wo tana madiye ki. Mfambara batu funga diya misilimi madiya ma abo. Ibara me. Kono mfa kolongula na mbara gine to nyara mbara egbe. Ubara de kola birin na yere. Mfa so madi ga futu be dan kwe. Idon gwanan na. Wo kama yandi kwe. Surtout ita. Batti me di ka to akhire furida. Ayama yandi ma. Agbe formu na ganna. E ka ko dime de guru kuinara. Musa luida yara bira mbara fe moli birim fala be tous bi guru kumbe. Eh mama mun tangara ne la eh isa mun e guru bari. Mama e guru bari mu bari na ganna ene isa na ka sonsula lumeni. Donc mbara digne e ka fera. Kono mfa mbara gi fe birim matu. Wota nyigi ne ka fe to bari wota nan ko la yara ki. Ita nan fe birim na yara ki. Ah mama eh muta ito nyele kin kulun nan tunna. Famma ne yati. Mari. Mun mo bile makambi de di futi fema. Ntando mun mo bile mo futi fema makambi plus grand jamais. Ça bala maka petit nan na toute la part de fonga ti atana nga fira. Kono meme ko mo wala. Kono sabala mara fay ma fanyira. Mais yati. Nye. Presque na mavale mo atana nyira. Donc aka fe mukili manga yete mabile ngandi muna tanda mama. Ibara gine to ibara so wangi ibara gine to nyera da ibara gine ka fe bil matu. Bara ka fe bil matu. Ita nan sabala maborira. Gabinta naka gibari. Mu bore bada to afo da faita. Ka ba ginera fo gine ana ka yi peti. Ita ji fe to hudi in ka kali in ala. Ato a faina ka. Jinta mi fe to to ako ma anta fe to kina. Mo tan fa na do. Ona mun na nira. Nene. Di wo fa be na ka mun na nira. Ah kono ni fala ta mun na nira mo fa be. Nta gine neki. Kale fe mala male muama. Na kolo. Nta. Sabala mura fa. Mura fa gine mura fa ma mara fa mu forcer ma. Mama ya. Mara fa fe male. Ina ka nta. Kale na gine ta fi nta ma ala mali. Wallahi. Nta foni ke muama na ko. Eh. Moy me na ga gine ka be ndo gine to kandan nan karana nan dai bi ne nan yi kankan konna. Ko ngun ma ka to arbar mulala ma futi tan i mulala ma futi kamera. Iti barak na kambe ne de. Iti barak fore fi na kamma. Mama. Am boy nan mine. Mama. Ando kandan karana go. Mama. Nare. Ina da miri. Alimi kenen di bala me kenen sa iso. I kenen gine. Ina tan fem man. Fali de kenen gine ma. Warana. Mais mi ma bori fanga gine do. Sinon ama tutu kere gine ken na fa. Na to fa mu wa mana ko. Gine fri ande to fa mu wa mana ko. Gine saka ande to fa mu gine beg be na fa mu wa na ko. Mais gita tan to gine na ya. Mama wa lo ara ife. On kata jira tede, on kata gurbi, mara fa mo forcer ma. Sago. Kara fa ma on ka fe. Kali ntana kara fa ntana man. Na mone na ka fe. Kono mvanga non di kirim vale non di kirim. Kai gine so. Mo la magine bata go. Aji, eh nata. Nata la magine bata ka fe go. Mama nata na wo kambira plein. Na da ngi FIFA na wo kambira plein. Petit. Enta na makaba na ko. Nta na mfa saba la mo bali. Ka balangi ma dedera mbarati yigine ka fere e ka yandi bon. Wona ka yigine fa. Wallahi billahi. Gine bata mo fe mo so. Gine bata kere mo fe ma. Kere Ito ko wayam biye tama bege. Inyala kan kinan ni do. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Eh i mariage bi gamar. Ba. Kuri bara bodo to. Bara da fikir ma. Ala ko tina bura. Fi ga bara bodi. Alhamdulillah rabbil alamin. Ala ni wali. Ina fa indi kana manya ko ina ki. Ina nan manya ko ina changa be wonna ba ma di. O ma su ku yo mara. Ba na ma fi na. Na su ku yo mara woni na bisa ba na di. Woni o mali fi ga ma do gure ne na. Woni tan na ko kan su pilin tungo fi. Na ala bara fara gidi khame bara fa na kan ko ma fe ye ba khali en frère gida he. Nda ba won wana an na ba fa. Donc wa kana pilin tungo kunkun na yelen gidi. Donc n bara sewo na xanti to e sewo na ma. Awa toujours n bar na me akolon naxa e fal maxama ni fali maxama i fanxanu i fulini maxa bawo na kolon kame be mudena mun fam be mudena bara me won fam mun ma dude na kidi won naxa na ba won fam ma. Won tan na ba na kina kenya. Won ma di xa fena. Ah na tan. Ha nana fala be go. Yo wala ali won mu yar na ki xa mula mo filma ya gina na. Na tan. Akolon ya mama lafiya gorgo. Nde fa mani kafa do nde tan fa mani kafa khili khali. Mais khana khali ngire ya khili fanyi tan e khana khali ngire. Di tan ga fe no khali ba ka fe kuyi. Di ma wala he. Awu na go to fe na fe mo bala go do ya. Problem wo muna na. Yes. Din na kan yufula. Ne kan bida.